Loite ho, tunia thusim hin sei diu hile ngainom aum a um jeng leng khat thusim gasei hitin, hiche lengpa hi East Africa gama Bali kitina mun chun ana pengin, ama thusim hi ngainom um lheh in atah jong ahin, hijeh chun ga ngai pan tau hite. 1280 kum chun East Africa a um Bali kitina mun chun naosen khat ana pengin, tuni naosen kipa umchan chun khonung le lenga hung kikhel ding leiset chunga tuni chan geiya ahaosa pen ahi di chu ana vetsah e. Ahaosat dan chu tulaiya vannoiya ahao pen Elon Musk le Jeff Bezos chule adangdang ho sum kigomkhom jongle ama haosat dan chu alang jong aphah jou louvin akiseiyin ahi. Hiche chapangpa min chu Mansa Musa ahi. Mali gama chu Sultan Badshah ho chu Mansa tia kihe ahi. Hiche chapang Musa hi Mali a Mansa hiding ahitan, ajeh chu mi khenkhat seidan in Musa hi Mali a leng insunga goulu ding jong ahi. Ama hi Mali a Badshah Fagalai chapa jong ahi. Hiche jeh a hi goulu ding dihtah chu ahi. Hijongle theory chomkhat jong um nalai ahi. Musa hi Mali a Sultan ahi a kona pa Abu Bakr Ali in atahsan pen mantri khat jong ana hi. Hijeh a chu Musa leng hina jong ana pe ahi. Thutah vang tugeiya koiman asei cheh theilou ahitai. Ahile tun Musa chu Mansa iti hung hi ham ti seikit u hite. 1312 laiya chu Badshah Abu Bakr Ali chun lenggam suhlet ding tin lunggel khat ahin neitan. Sepai 200 le neh ding dimset kong 100 chu Atlantic Ocean lang chu gakholtoh dingin asoldoh tai. Hiche khel lama gam um jong chu lah ding, chuteng agam kehlet be ding ti ahi. Hijong chu, hijongle phat sotpi che nungin jong ama thu le la ja ahitapon. Mihem asol ho jong ahung kile tapon. Kong asoldoh ho jong akinungmu kit tapoi. Kong 300 asol ahin, khatna khat jong ahung kile tapouvin. Ahinlah nikhat chu kining louvin kong khat ahung kile tan ahi. Ahinlah akong chu manthei ahitapoi. Athu umdan chu captain pa chu adong tauvin ahile ama kama kon thucheng khat bou ahung pot tai. Twikhanglen a twi kinong hattah ho chun mihem ho le kong chule neh le chah ho chu avallhum tai ati. Ama jeng jong hahsatah a ama le ama kihuhhinga hung sohcha ahi. Hiche thu ajah chun Sultan Abu chu alung oimo lheh tan, apetna ima bol thei louvin amo um tai. Hijongle hitobang thilsoh jou nungin jong alunggel chu akhel deh pon. Iti jongle twikhanglen khel lama gam chu lahpeh teitei ding ti lungput chu apetchah jing tan. Hijeh chun amatah kipatna kalson ding agotan ahi. Ache masang chun Sultan in Musa chu mopohna lentah apen. Hiche mopohna chu Mali gamsung sese leng hina avetsui ding ti ahi. Chuin aman kong 3000 akipuijin Atlantic twipi khel lama che ding chun akigodoh tai. Nikho ijat ham ache tan, kum ijat ham ache kit tan, Abu chu ahung kile kit tapon. Mi khenkhat chun ahung kile kit ding chu atahsan tapouve. Datmo umtah khat chu Abu umlou jeh chun agamsung mite chun ima boina anei deh pouve. Mali gam chu Abu um laiya chun apha lheh nan hijongle Musa in ahin poh jou chun akhangtou cheh cheh tan. Musa lunggel chih jeh chun agam chu ahung machal peh tan ahi. Musa leng ahung hi hi a, agel masat pen chu iti gamsung hi sum le paiya khantousah ding ham ti hi ahi pen e. Hiche laiya chu thil ni bou in agam chu sum le paiya akhantousah thei ana hi. Hiche teni chu chi le sana ahin, agam chun chi le sana chunga chu thuneina ahin nei teng khangtou ding ahi ti ahi. Hiche teni hi ijoh le sum hung jing jeng ding ahi ti ahet ahi. Hijeh chun aman jong sana le chikhuh nei gam ho chu ahin bulu pan tan. Hiche ho lah a chu Bambuk Gold Mine, hiche gold mine hi hiche lai khang hihen tu khang hijongle sana kilahdohna mun khat ahin, hiche tilouvin Idjil, Olil chule Tagaza, chikhuh ti ho jong abulu pan tai. Ihet ma bangun mineral kimuna a chu sum jong um ahin, lenggam khat na chu sum ahung lut pan teng lenggam chu khangtou ding mong jong ahi. Lengpa jong hao ding ahi. Hitobang chun ahung hitah bah tan, gamhao ho ahin attack jou chun Mali lenggam jong chu ahung hat cheh cheh tan, alenggam jong Atlantic a kona Niger vadung chan akikeh tan, solam Sub-Sahara a kon Forest of Equatorial Africa chan ahin lo phatai. Hiche lai khanga chu haosat ding ti chu thil dih jong ana hi. Ajeh chu hiche lai khanga leng ho chu haosat ding lungput nei keuseh ana hiuve. Hijongle tulai 21st century khanga hi hitobang chu kibol theilou beh ding ahitai. Modern khang ahitah jeh in thil tamtah hin kikhelna ahin neitai. Tulai khanga chu haosat ding nati le capitalistic king nahi ngai ahi. Atekah nan hinkhoa boina tampi sutlhah ding nati le product hoihoi najoh doh ngai. Vetsahnan Ola, chele vale na bailam thetna umsah, Zomato delivery neh le chah bailam tah a kilah theina. Hiche tilouva jong customer mindset jong nahet them ngai ahi. Mansa Musa chun alenggam akhangtou pen hisahna ding chun ahou Islam chu apanhu lheh in ahi. Mihem atamjo chu Islam ahin, Musa leng hi chu aphatsah soh kei u ahi. Hijongle Musa vaihopna noiya chu mihem ijat ham chun Islam hou chu apom lou u ahi. Hiche ho lah a khat chu Bambuk miners ho ahin, amaho chun ahou u chu aboi thei dinga ahet phat u chun Mansa gama hou Islam doudalna anei tauvin. Hijongle Mansa sepai chujat masanga chu dingdet jou deh lou ana hiuve. Mansa Musa chun asepai ho hatna jal chun amaho chu thatlou in ana thunun jou kit tai. Musa in ahet khat chu lengvaihopna hi ading banga ache jom ding itile hou chom chom nei ho jong kivoppi ding ti hi ahi. Mali lenggam chu Islamic hijongle Quran dan chu kimang lou ahi. Achom langa sei ding chun Mali lenggam hi Islam hou chena gam hijongle hou dang khat jong chun boina ima anei lou ahi. Hiche chun avetsah chu hou chom chom ho jong chu ama panpi ngen ahi. Ama gamsung keu hilouvin akimvela gam ho jengin jong apanpi ahi. Hiche laiya chu akimvela gam ho jong Islamic gam ahi jeh u chun khat le khat kikhutjop dana um ahiuve. Mali le akimvel chu hiche khanga kon tu geiya Islamic gam keu ahiuve. Hijeh a chu Mali gam dinga chun min ahung bulu di chu hahsa ahi. Gamdang in eibulu lhom le igam economy phatecha kiboipi thei ahi. Mansa Musa jong chun hitobanga chu ana bol ahi. Hijeh chun agamsung jong chu nasatah in ahin khantousah tai. Aman adeh a thil ni ana bol chun agamsung ahaosah dehset ahi. Khatna tax ala ahin, anina chu midanga kon thilpeh ala ji ahin. Hiche teni seh seh jong chun ahaosah jou ahi. Mali gam haona jeh jong hi thil thum jeh bou ahi. Hiche ho chu sana, chi, chule kola thei ahije. Sana man hi Mali gama chu hiche lai khanga toh tulaiya jong kibang jing jeng ahi. Mali hi Africa a sana pedoh lah a ali channa ahin, leiset na chu 13 channa ahin pha jouve. Mali gam hin hiche lai khanga chu Europe le Middle East ho sanga sana ana tam lamdoh u ahi. Hiche jeh a hi Musa chu haosa ahi deh poi. Mali a um sana khuh ho chu Musa a ahilouleh agamsung mi koima a ahi deh poi. Achutile Musa chu iti haosat ham ti hi lungdon umtah ahi. Hijongle Musa hin sana kila ho jouse chunga chu tax ana lah ji ahin, tax aha mu dan chu Mali gamsung chu hiche tax lele jong chun akhan jou ahi. Hijeh a chu Musa chun hiche sana khuh ho chu lahpeh ding lunggel agel lou ahi. Lahpeh malah in sana khuh ho chu vannoi het dia ana imang joh ahi. Minor community ho chun Sudan middleman ho koma chu thil angaichat ho toh akilheh jiu ahi. Sudani ho chun michom koma angaichat ho toh akilheh kit jiu ahi. Hijeh a chu mundanga um hon hiche sana khuh chu aumna ahet ji lou ahi. Hiche tilouva jong chi le kola thei jong chun agam hi ichan hama sum le pai muna a pang kit ahi. Hiche chi hi chi maimai hi ahipon, niseh a an nakihonna ji keuseh ahilouvin, gamsa Sahara nelphai gam a um hon hiche hi neh le chah setna lou dinga jong aman u ahi. Hijeh chun hiche lai khanga chu chi jong chu sana man toh thakhat tobang ana hi. Kola thei hi aphatchom dan chu gamsa nelphai ho lah a chu dangchah ho dia dangnouna thei ana hi. Hiche jeh a chu hiche teni jong hi joh thil lenpen khat na ana um ahi. Thilha kingaichat ho chunga hi tax jong kihal a ahin. Hijeh a chu Musa jong hin hiche joh thil ho a hi tax jong sang tahtah ana koi ahi. Hiche jeh a mansa Musa jong hung hausa doh ahi. Tulai thuhe ho hi Musa sum nei jat hi kidong le simjou lou ahi ati diu ahi. Musalman dang ho banga mansa Musa jong vale anom tan, kum 1324 chun ana vahdoh tai. Ama chang hilouvin alhonpi mihem tamtah toh ana hin, alhonpi ho tamdan chu mihem 60000 aphajouve. Hiche ho lah a chu 12000 chu soh ahin, amaho chun sana ho apoh jiu ahi. Camel gate chun sana ho apoh kit u ahin, hiche sana ho hi zakat charity a ding bou hinalai ahi. Kg 20000 chu mu a hop dinga apoh u hinalai ahi. Musa ache jingin lampi a angaicha ho jouse chu ahoppeh jin ahi. Lampi a Friday ni in ahin phah pana ho jouse chun masjid ding asahpeh jin ahi. Ache jing lai pet un mun khat na chun hujin nel di ahin mut khah le Musa jinu anukhah nu chun boi asah jeh chun hiche lai mun chun irrigation system khat aboldoh pai jeng tai. Musa chun Cairo, Mecca chule Medina gam a chun sana lhang 20000 ahopdoh peh in, leng tamtah in donate ana bol ji jongle ama toh abah lou dan u athusim a jong het jeng thei ahi. Hiche mo thilpeh ana bol jeh ahin Middle East le Africa pumpi a hyperinflation ahung hidoh tan. Inflation let dan chu sana man jong kining lou a ahung nem lha tai. Mihem thusim a mihem khat kipeh jeh a hichan gei hyperinflation ahi jeng thilsoh hi amasapen ahitai. Hiche masanga sana man chu ijat ahi vang akihe tapon, hijongle Musa hin hitobanga akipeh vang chun Mali lenggam chu adingsot jou deh tapoi. Musa thi nung chun ama mantri ho chun kitah louna hinkho ahin mang pan tauvin ahi. Lamkai ding ahung kichu tauvin, Musa in lenggam ana toupha ho jong chu athunun jou tapouvin, hijeh chun Mali lenggam jong chu hung mangthah ahitai. Loite ho, tunia Mansa Musa thusim isei u chu hichan chu hihen lang, alhung keiya eina ngaipeh ho le eina support jing ho nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, next le video thah khat toh kimuto kit tau tile, damsel tauvin.